Cardom kar bienglong pinne video klalo iludum kar bienglong mo pen nonam che thangklong ke pangnek thek nai che pajan vera bangphu alang limen ke chakra mate alang limen binong ke beda sing teron nang ke doji ma mate long koi phantong ke doji kilong koi phasi doi kai ta nai than tang ver lo bu kama nang la soning jeri he kali teni ke thilot pu kalang ha me tulo chakra tang te nai thik hai kama nang ni phan ninga rong alam nai than jigali nang apa thi toy lok di chok lo pini ben ke nang tum bhai niang bong nang chi jong de lo nang tum le chen chi dun a theni ke ner je lang nu da ke lang no dak sin ding nai dok dei tang ver lo bu kama beda sing teron alang li ke chengsi ke comedy video mate funny video chi alang li kaprek arul alang che pajanon ikwer lapen non ke video elba mate la majanong si alang li che pajan ik pikan lo mate hit pikan lo alang li pan ongdong litum kar biang longrat alang li pan kichini ke chakara alang li pan kichini ne bang avelo karbi film mate ala majan longke natum chakara mate beda sing teron che pajan anam open kolobang so ala majanong si shooting kelang men nailo mate kelang pen kolobang so ala majanong si nang tum alang li ke chelon nailo che pajan nalatum comment box to ken machini ikta natum mason ka ke kar biang lomo pen nonam che thangklong a video hai mate actor actress a video lang ibere de natum handshake channel official subscribe inon lapen like taping non lapen comment rang thani ngri pinya video kelang sikang ton lo guru bang thu